Khristu sungah kong it RVA a za a ngai thuzui nu le pa u le naute, note khat ciat tungah Kha Siangtho Pasian in na hong sem ta hen ci-in a masa penin kong lohset hi. Tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho pen Luka a lian 1 a neu 67 pan 79 ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mu i hi hiam cih leh, tua khit ciangin a pa Zakhariah Kha Siangtho tawh kidim a, kamsang in a genna ah, Israel mite Topa Pasian in thupha ngah ta hen. Bang hang hiam cih leh amah in a mite angvanin a tankhia zo hi, ci-in ah Zakhariah in ah Kha Siangtho a san khit ciangin ah Pasian min a phatna thu i mu hi. Tu sung teng pen Christmas nai mahmah ahih manin Topa Jesu hong pai nading tawh kisai-in Kha Siangtho sanna thu zong tampi tak Lai Siangtho sungah i mu hi. Hih Luka Lai Siangtho sungah i et ciangin a masa penin ah Tonu Maria sungah Topa Jesu om ahih manin Tonu Maria zong Kha Siangtho tawh kidim hi. Tua Kha Siangtho tawh kidim khit ciangin ama hopihna aw a za Elizabeth zong Kha Siangtho tawh kidim hi ci hi. Elizabeth in ah Kha Siangtho tawh a kidim ciangin ah bang sem hiam? Tonu Maria hong phat hi. Tuni in ah Zakhariah in zong Kha Siangtho tawh a kidim ciang bang sem hiam? Pasian hong phat hi. Tua hi leh tuni in ah eite bang phawksak hiam? Kha Siangtho tawh a kidim mite in ah bang sem hiam? Pasian phat hi. Tonu Maria phat hi ci thei hi. Tua ahih manin tuni in ah ei Khristiante khat ciat khat ciat kisittel ni. Kha Siangtho tawh i kidim leh Pasian phat thei ding, Tonu Maria phat thei ding, tua bek tham loin i kim i pam a om mite hoihna phatnate mu dingin ah phat thei ding. Kha Siangtho tawh a kidimte in ah a mawhna kisik kik in ah Pasian phat thei hi. Ama mawhna mu in mite hoihna phatnate zong mu hi. Tuni in ah ei Khristian mi tampi tak in ah Kha Siangtho tawh ka kidim ci napi in ah, Kha Siangtho tawh kidim ing, Kha Siangtho ka nei hi a ci mi tampi tak in ah Tonu Maria zong phat thei lo hi. Tua bek tham lo a lawm a pa a gualte i hoihna phatnate zong mu thei lo, phat thei lo. Pasian zong phat thei lo hi. Tuate pen Kha Siangtho tawh a kidim hi lo zaw in ah, kha nin tawh a kidimte ahi hi. Kha Siangtho tawh a kidimte ahih leh Tonu Maria phat thei, Pasian phat thei, midangte hoihna mu thei, phat thei hi cih phawk ni. Tua ahih manin tuni i lungsim sungah ngaihsun ciat ni. Kha Siangtho tawh ka kidim kei hiam, ka kidim hiam cih i kisittel nadingin midangte hoihna phatnate ka mu thei hiam, mite ka phat thei hiam, mite tungah itna ka nei thei hiam, Tonu Maria tungah itna zahtakna ka nei thei hiam, ka phat thei hiam cihte tawh kisittel ni. Tua hi leh Kha Siangtho i neih ciangin ah mite hoihna kimu in ah eite i hoih lohnate kimu kik zaw hi. I mawhna pan kisik kik in ah Topa Jesu kizuan thei hi. Tua pen Tuiphumpa John in zong Topa Jesu i dawn nadingin ah a kisampi pen repent and believe in the gospel ci-in ah, na mawhna kisik kik inla lungdamna thu um in a cih pen tua hi. Tua ahih manin Kha Siangtho a sangte in ah mawhna kisik kik in ah lungdamna thu um, Pasian phat thei, mite hoihnate phat thei, Tonu Maria phat thei hi cih phawk in ah, eite in zong Kha Siangtho a neite, Kha Siangtho a sangte, Kha Siangtho tawh a kidimte i hih zawh nang hanciam ni. Tua hi leh Kha Siangtho tawh i kidim tak ciangin ah bang hong piang ding, eite khat le khat i hoihnate kimu thei ding, kiphat thei ding, tua khit ciangin ah i gam sungah, i innkuan sungah ki-it kilemna le nopsakna, daihna, lungnopnate picing takin hong om pan ding hi. Tua bangah i hih zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.